Good morning, guys. Good morning. Tabuk se good morning bo chini bagwi hwnkhe destination alka alka hwnkhe station kaisa o sokpaijak chwng. Sokpaijak hwnna. Sokpaijak onek. Abono call khai khna. Ponjia, nwng nai tongdi amtwi rok simi chini video rok. Ponjia nogo mamang tongo. Kum Ponjia tam sana mung sagari nwng kisa. Nogo mamang tongo nwng. Tobo bokhok rok nokhor tong sidi. Mulai phuyui. Mulai phuyui. Hwnkhe mungtwi oro malai khe train station o phaiwi. Thangma to alka alka jaga ta. Hwnkhe phunukgano je sobaijak. Taphano train choliya bo nasingwi tongo. Video si do? Omo rok hwnkhe chini traveling partner rok tei ko. Hwnkhe chwng tabuk bor thanai khe sai khna rwgani. Chwng tabuk jaga Udalguri asa, Udalguri. Borok jotono aro thanai tei ko, ukulok tongo dara. Jotono alka alka mothani kendumo. Onek din ni pore vlog chengwi ko daran dimano, daran dimano se. Hwnkhe nuknai khe thango vlog o. Ati hai da. Cholo. Ini 3 ghonta rok ma sutuna. Koyong purke thaka. Misi bai tanglai ta pressing thak bro, misi ma saka tak tanglai ja. Tala sweater paya nang yang nai di. Misi chawi tungwi da twi bangna san tongno tukuna bagwi. Har bego ha hamlai. दाल चाय, नींबू चाय, चाय, lemon tea. Assam rok, Meghalaya no to bahai. Ni porni chamung oro no. Mo som rok chwng na bwlai na. Mo bo. Achar bo tongo. Omo South ni hai bwle. Oh, pura Haflong phai nai gala. Tirupati hatai rok, chwng South India o ba. Haflongo sokpai drop tabukno. 3 wngkha, 3 tabukno. Yango uklogo nukha na. O view bwswk naithothok. Bui baksa ongkhorjak. Yang ani uklogo bo tongo, manwi baksa pai ongkhorlai tongo ta. Double anda biryani. Pura. Oro bwswk hours late wngkha, 40 minutes rok lengkha na. Hours to kali ya, minutes ta 40 minutes. Vlog ya phan mo mini vlog bo ya. Hejamara vlog bo ya. Mudung khai mo nukhan mo video. Asol vlog khai to yang se. Vlog malik. O bono assistant hojak. Omo chini pastor tongo. Ya. Jadule, oh hugo, lebang kwlai tong bai kha, o lebang romnani phai de. Bwswk oro kam khe time nukjak khe maliya, 9:10 tam tongo tabuk. Yango tongo sokpai khe tingkha chwng Guwahati o. Hai tabuk ongkhornai aro train crossing khe. Amo tei bwswk speed. Nus nuk jai bo bwrwi khe thang nai gani. Je speed o. So finally chwng sokpaikha Guwahati o. Tabuk yang phas. Koito sokpaikha chwng mo. 9:55. Bai nini tini experience hai khna Guwahati jora, daksa jora. Tei train bai haliya na, tei, flight bai safar khainai. Rang kwrwi phuru hwnkhe? Rang kwrwi phuru hwnkhe buini soya soloknai phano hainai. Tangwi? Onek mane kosto mankha. Dara bai sakri nini experience? Taso jorte, ta jorte kosto bo khanlaiya. Tamni hwnkhe ba chwng belai kha tongthogwi chwng tabuk Boro Convention ni Diamond Jubilee thang nai tonglaio. Tei khato khato khe chwng sokpalaijak do sak kaham. Jorte chwng aswk Agartala simi 13 hours tang kamo, 14 hours hai, 15 hours hai chwng tang phailaijak. Tei ta jorte kaham kwrwi tongmani bagwi, ang bagwi Kaitorno bo hambai. Chwng tak tei kisa ayang Udalguri ni train rom sinai chwng tabuk thangwi. Twrwk twrwk bui ongkhorwi tongo oro borok kwbangma. Oro omni khe bo thunai thui tongo. Borokni kuno obab kwrwi oro. Available borok. Oro dead body mangsi manai kom dikhai. Nakhatong, nakhatong. Nwng duty khlai kha ya? Duty, on duty da nwng tabo? Duty o da nwng tabo? Joto responsibility oro je tongmani o joto bini. O bini daito yang khe nakhatong daito o joto bini. Nuk sinai da. This time. Guwahati station ni phataro saichung berai tongo train nasing twtwi. Buibo dol dol no tongo oro. Horni 11:45 tamwi tongo oro Guwahati station o. Takhon chini train sokpaiya kho yang tong mokjak mai, mai chama ekdom bini tini saya. Tei pura dojak na lagi hai ma tong. Tangwi. Mai chana thangma ba aswk dipor chajak ya pura tok bahan se khurchajak. Hai bahan simi se kai. O, oro bachai tongkhe lori ma hai sima tong so aswk khe bwsak e. Lori bo. Lori ma hai feel, feel sing obo lori ya do. Ang lori je kong la. Sing si feel ngo bam di hai karon chwng train o kongmani bagwi ta. Yango, yango, thanai yango dara vlog tongo. Omo hwnkhe basing oro nungnai, basing oro, basing oro khlai sinai ble. Basing oro nungnai, basing vlog o. Basing Tiprajwk namni vlog o. Emne tang sim khe basing big khe nung sinai tang khe bon nungnai nogo thang khe he da. Paraganan basing. Sinilai no twrwk twrwk. Thik horni 3ta o Udalguri o sokphaio chwng. Like 2.5 hour hai thukha chwng. Mwktwi kaham thangkha onek. Pura salsa thujaya hai nokni ongkhor borok a dino thujaya. Tak kisa thui fresh wngjak ta amni ta. Tak fresh wngsiya. Fresh wngsiya ko tak thangwi teisa thunai khwna sapung. Omo hai ta, hwnkhe nai nai khe oro bahai bwtwi. Chini destination no sogwi tei sogwi tei. Sogwi tei sogwi tei prai 80% da nang kha ta. Hwnkhe norok nuknai. Go, borok no photo buna pho tabuk. So finally, okay. Okay, improve wngkha tang khe. Sokpaikha, rokokha, nokni kobong tubukha. Chini bag, o jaga o khamai bag. Borok service ma rok pura. Mane expect khaimani ya ta aswk kaham ma. Kaham no. Onek, onek, onek. Good night.